Buenas chicos, estamos acá en un nuevo video de mi canal. Hoy vamos a jugar Minecraft y acá estoy esperando que el mundo se genere. Bueno, vamos a jugar Minecraft, supervivencia y haremos una serie. Creo que hasta pasarme el juego, aunque va a costar mucho. Y bueno chicos, acá está, vamos a enviar. Ahí lo puse. Está. No sé si ustedes lo ven tan bien, pero bueno, yo lo veo bien. No sé si ustedes lo ven tan bien. Bueno chicos, vamos a agarrar acá un poco de madera. Me quiero ir de este bioma, sí, este bioma nevado, porque no sé, no es tan bueno la verdad. Así que creo que quiero ir a otro bioma. Vamos a explorar. Creo que ya basta de madera, ¿o no? O no sé, pero por mientras vamos a tener eso para empezar. Oye, antes voy a agarrar acá un poco de madera. O sea, como que de madera. De comida acá. Vamos a matar esta vaca. Vamos a matar a esta también. Toma. Cuando yo mate a esta vaca, nos podemos ir del bioma. Vamos. Acá. No, pero que soy estúpido. No, uy, tengo la distancia muy baja. No, por si acaso acá dice normal, acá. Para que no me digan que estoy haciendo trampa. No, espérate. Opciones. Configuración de gráficos. Corta. Mínima. Lejana no, se me va a laguear un poquito. O sea, se me puede. Si le pongo lejana, creo que se me va a laguear, pero no tanto. No tanto, pero no quiero que se me laguee ni siquiera un poquito, así que. Ni siquiera un poquito, así que por si acaso. Voy a dejar eso igual ahí. En normal. Así que bueno. Vamos a ir por acá. ¿Dónde podríamos ir? Ok, creo que acá por acá no hay nada. Es que yo quería venir por acá porque quería ver si había un templo del desierto o algo así, no sé. Pero esperen que vamos a buscar un poquito más. Un poquito más, a ver, vamos a ver por acá. ¿Qué es eso? ¿Eso es un pozo de lava? ¿Qué? ¿Eso me sirve? ¿De veras? ¿De veras eso me sirve? Uy. Ok, no sé. No sé si me sirve totalmente, pero oye, ok, está bueno, está bueno. Que gracias a esto podría ser un generador de cobblestone. Sería bueno eso, un generador de cobblestone. Pero bueno, ya nos vamos porque no hay nada. No hay nada por acá. No, espérense. Creo que vamos a hacer algo con la madera que recogimos. Vamos a cocinar. Vamos a hacer un horno para poder cocinar. Y se preguntarán, ¿cómo si no tengo carbón? No sé si sabían, chuta, uno no hice el crafteo, no hice el crafteo. No sé si sabían, pero puedes cocinar con madera como con la vida real cuando le pones leña a la fogata. Cuando le pones leña, o como le digan acá en Chile, le decimos leña. Y bueno, acá vamos a poner la mesa de crafteo. Vamos a agarrar los bloques de madera. Acá ponemos esto. No, espera, agarramos la mitad, ponemos eso ahí. Agarramos esto, ponemos esto acá, esto acá, esto acá. ¡No!
Me salí antes de tiempo. Es que estoy acostumbrado a hacerlo muy rápido esto, porque la verdad yo sé mucho de Minecraft. No. Es que miren, no es que yo quiero apretar el número 1 para que se coloque aquí, pero en vez de eso aprieto el escape, la tecla escape, por eso no, como que estoy... Espérense, a ver, vamos a colocar esto acá y ahora sí vamos a apretar el 1. Ahora sí vamos a apretar el 1. Ok. Esto está tardando un poco, ok. Ahora vamos a agarrar por acá esta madera. ¡No! ¡Amigo! ¡Casi me caigo en la lava! ¡No! Ok. Ok, ¡no! Ok, necesito en total 8 de piedra. ¡Ay! 8 de piedra. No. 8 de piedra. Por favor, necesito 8 de piedra. Espérate, ¿esto es seguro? ¿Qué hubiera pasado si me hubiera puesto arriba del bloque? ¡Uh! Casi me caigo para allá. Ah, oigan, por si acaso, si ven estas cositas acá, voy a apretar shift para agacharme, para que lo vean mejor. Si ven estas cositas acá que tienen como fuego esto y como textura de portal de lente, es porque el texture pack que tengo está medio bugueado. O sea, algunas texturas están tan geniales, así. Algunas texturas están geniales, solo que, por ejemplo, la piedra, algunas están medio bugueadas. Nah. Uy, al borde se pusieron esos bloques. Ok, uno más, porque ya tengo 7. Y ahora creo que podemos usar la arena para subir porque... Ah, sí, porque justo hay... No, nos falta un bloque, pero aunque nos falte uno, igual podemos subir. Bueno, ahora con la mesa de crafteo podemos hacer por fin un horno. Acá. Y el último. Nos alcanzó justito. Literal. Vamos a poner esto acá. Ya. Ok. Miren la textura. O sea, esa textura no me gusta. No me gusta la textura del fuego. Pero, bueno, ¿qué se le va a hacer? Bueno, vamos a... Acá. Bueno, yo voy a... ¿Qué puedo hacer? Por mientras... Bueno, voy a ir a picar. Allá ese carbón me sirve. Este carbón de acá me sirve. Este carbón voy a agarrar por acá. No, pero... Vamos por aquí. Acá hay carbón. Ok. Vamos a agarrar esto. Y bueno, esta serie de Minecraft la vamos a hacer hasta que se... Hasta poder terminar el juego, creo. Bueno, vamos a agarrar acá esto. Uy, por fin voy a rellenar mi barrita. Vamos a agarrar la mesa. Y ahora por último, el horno. Y nos vamos. Bueno, chicos, creo que hasta acá llegó el video de hoy porque ya, literal, ya avanzamos mucho. Y pues bueno, hasta acá llegó el video de hoy. Y espero que les haya gustado, espero que lo apoyen. Y pues nada, yo voy a hacer acá una torre para taparme por acá. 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 Ya, ok. Y hasta acá termina este videito de hoy. Y pues nada, chicos, espero que les haya gustado mucho el video. Espero que lo apoyen. Y bueno, no sé cuándo subiré la parte 2, pero bueno, esta es la parte 1 por si acaso. Si lo estás viendo,
es porque eres puntual, la verdad, de mi canal. Porque, por ejemplo, si esta parte, la parte uno la está viendo cuando, por ejemplo, ya salió la parte 3 no te estoy insultando, pero no eres tan como activo a mi canal. Pero bueno, adiós.